Seven Pot Brown. Biljka izuzetno lepe boje, fantastičnog ujednačenog ploda, preko 85%, 90% je učestalost ploda, znači očišćena sorta, izuzetno ljuta. Ima prelepu voćnu karakterističnu aromu, zahvalne za sadnju, zato što, kao što možda vidite, ovo je brano već mjesec dana, da kažemo, znači prva rodna grana, druga, treća, četvrta, peta, šesta, sedma, osma, znači ovo su rodovi od 9. rodne grane pa do nekih 15 rodnih grana. Ova biljka je konkretno visoka negde oko 2 metra. Seven Pot Brown.